But see this one now, wetin be say no cost at all. Now I don carry go. After I wan tell my customer dem now, if I come dey, if they come buy something, I wan tell them now, everything just too money. But now, wow, this life, bro. Chineke. Ah, oh. Oga, well done, sir. Well done, sir. Customer. Wetin sup na? Good morning o. Wetin you wan buy? I wan buy. You get shaving stick? Shaving stick. Yes, shaving stick. Shaving stick. Yes. Only shaving stick. Yes, shaving stick. Shaving stick. Ah, put that shaving stick o. Yeah. Oh. 3 in 1, 3 in 1. Customer no get am o. 3 in 1 now. Customer no get o, I swear. Okay, you get candle, candle. Candle. Oga, give me the candle now. I dey come na, candle I dey find. Na him I dey find o. Ah, oh, where I keep that candle? You still dey say chalk? Chalk. Chalk.